Warganet memviralkan video singkat kondisi jembatan Suramadu yang diterjang angin kencang. Sejumlah pengendara motor bahkan memilih berhenti di tengah jalan takut menantang hempasan angin. BPBD Bangkalan membenarkan kondisi cuaca ekstrim yang menerjang sejumlah kawasan di Jawa Timur di pergantian tahun baru 2025 ini. Bahkan di Jalan Raya Desa Telang, Kecamatan Kamal, angin kencang mampu merobohkan 15 tiang listrik sekaligus pada September 2024 lalu. Khusus di Jembatan Suramadu, BPBD minta para pengendara untuk tingkatkan kewaspadaan. PLT Kepala Bidang Pencegahan dan Kesiapsiagaan BPBD Bangkalan, Fitricia Wahyu Puspitasari, mengimbau pengendara untuk mengontrol kecepatan kendaraannya. Pengendara diimbau untuk setidaknya melaju tidak lebih dari 60 km per jam di tengah kondisi seperti ini.